Puja khususnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salah beriring salam kepada junjungan geutanyoe, panghulée geutanyoe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, keuluwarga droeneuh, sahabat-sahabat droeneuh, ulama salaf, ulama khalaf, ulama tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin dan mutaakhirin, seterusnya kepada ulama-ulama nyang mantong neukeubah lé Allah di ateueh bumoe Allah. Kemudian, kata-kata ketakziman ulôn tuan wal ikram kepada seluruh gurée-gurée kamoe dan gurée aneuk kamoe dan gurée-gurée dari nyang ka berhadir bak teumpat nyang mulia nyoe. Kata-kata penghormatan ulôn tuan kepada teungku-teungku geuchik dan teungku-teungku imum nyang ka berhadir, dan kedua mempelai nyang ka berhadir dan saksikan pernikahan bak uroe nyang mulia nyoe. Kemudian kata-kata penghormatan ulôn tuan seluruh jamaah hadirin dan hadirat, istimewa sekali kepada dua teungku linto dan dua dara barô nyang ka menyaksikan hukum nyak nyoe. Karena nikah nyoe geuanjur lé Allah. Nyang ka lheueh, "Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba'." Lheueh nyan Nabi neupeugah, "Nikah nyoe sunnah lôn. Barangkasoe galak keu seulalu handak beunikah." Nikah nyoe phon dari indatu tanyoe, ureuëng syik tanyoe, Nek Adam dan Nek Hawa, sehingga tuh kepada Rasulullah dan nabi-nabi nyang awai. Sehingga lé tanyoe ureuëng beriman geugalakkan, geuanjurkan beunikah. Karena ngon nikah nyoe, tujuan nikah untuk seulamat agama, 50% seulamat agama ngon nikah. Nah, dan untuk menjaga bangsa. Kheun bangsa, na tamikah, na aneuk nyang kheun bangsa. Teukeudi habéh umu tanyoe, salah sidroe meunyoe gét tapimpin, jeuet keu aneuk nyang saleh. Nyang habéh umu tanyoe nyang tinggai lhée peukara aneuk nyang saleh. Ileumèe nyang tanyoe nyang jeuet geumanfaat lé ureuëng laén, dan sadakah jariah harta wakaf, bak meuseujid atau bak dayah. Kemudian lé tanyoe teungku linto dan dara barô, meunikah nyoe siumu udeb geutanyoe, dumna geubri udeb 5 thon keu, 10 thon keu, dumna nyang geubri udeb nyan meunan siumu udeb geutanyoe. Ya. Karena Allah Ta'ala geuibarat, "Hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna." "Hunna libasul lakum." Droeneuh dara barô geutanyoe ureuëng inong pakaian ureuëng agam. "Hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna." Geutanyoe ureuëng agam pakaian ureuëng inong. Ya, keubanggaan geutanyoe ngon pakaian. Maksud jih, watée kheun pakaian na kuto that. Dumna kuto bak pakaian teugeujot kuah bacut, atau tapajoh boh dewan teugeujot mirah bacut, nyan ka kuto bak pakaian. That. Hana soe kheun kuto lam uroe leumo. Cit ka teumpat kuto, Tapi putôh bak pakaian, bacut, meureuôh. Padahai kala jih sroh that-that. Meunan kheueh geutanyoe hubungan pakaian nyoe teuntée meutapajoh bu, lheueh tapajoh bu pingan takeubah. Bék lagée ureuëng pajoh bu lam ôn meukulah, lheueh pajoh beutiek ka saya. Nyan kon buet geutanyoe ureuëng beriman. Hai buet peulacut, kon meunan, nyan han jeuet bak geutanyoe. Wajéb geutanyoe ka lheueh tapajoh bu, tarah takeubah beugöt. Pakaian ka kuto bacut, tarah tasika, taboh, tagosok, teuk tapakée lom. Meunan kheueh hubungan suami isteri, göt hubungan lam rumoh tangga, deungon na hormat meuhormat. Nah, di geutanyoe ureuëng agam tapeumulia ureuëng inong, geutanyoe ureuëng inong tapeumulia ureuëng agam. Di antara laén, yôh gohlom tamikah, mak geutanyoe sidroe, ayah sidroe. Ban ka tamikah, mak linto, mak geutanyoe. Ayah linto, ayah geutanyoe dara barô. Meunan cit ayah dara barô, ayah geutanyoe linto. Mak dara barô, mak geutanyoe. Sehingga geupeugah lam huköm han gadôh peubuet. Ya, umat jaroe ngon meulintée, tanyoe ngon mak tuan, han gadôh peubuet. Di droe dara barô umat jaroe ngon ayah linto, ayah han gadôh peubuet. Jadi meunyoe meunan, keuhormatan nyoe nyang puncak nyang paleng tinggi hubungan dalam rumoh tangga. Syara gobnyan nyoe syara geutanyoe, syara geutanyoe nyoe syara gobnyan. Bék beda-beda, supaya hubungan nyan erat göt. Nah, jadi meunan cit hubungan keuluwarga. Meunan lom haba. Haba geupeugah ureuëng agam kreueh, geupeugah geutanyoe inong leumbot. Putôh ureuëng agam meunyoe tamarit ngon leumbot. Kreueh that ngon ôn. Ithée lé donya. Tapi watée peugah haba, neupeugah lé Nabi Asiah, nyoe troh Nabi Musa mantong manyak, geuyue tiek lam krueng nèe lé Jibril, meunyoe lé Allah, troh u rumoh, u teungoh manoe ureuëng nyan, hanyut laju ukeue Fir'aun. Karena Nabi Musa dicari jigohlom na lahé mantong lam kandong ka jiseutôt lé Fir'aun. Maka brat ka jiseutôt, geujak seutôt, geujak keubah, geujok lé Allah, bék payah jiseutôt, jijaga keudroe jih. Teuseubab di antara laén watée hanyut neucok lé Asiah, kheun Fir'aun, "Nyoe keuh aneuëk nyoe nyang poh lôn. Aneuëk nyoe pane geupoh sapeue? Geutanyoe hana aneuëk, nyoe sibagai aneuëk geutanyoe, tukang hira geutanyoe." Tapi karena kata-kata Asiah cukup leumbot, gadôh peue Fir'aun. Nah, ureuëng agam singa. Meunyoe tagaya, putôh geutanyoe, tapi meunyoe ngon leumbot bunoe, nyan keuh inan teujalin hubungan nyang seumur hidup. Jadi, bék di geutanyoe ureuëng inong kreueh, ureuëng agam pih kreueh. Berarti ka lagée kawin agam ngon agam. Meunan cit ureuëng inong leumbot, bék tanyoe agam ureuëng leumbot. Akibat na péng saboh buku koma jih. Na péng saboh nyan lôn bloe luweue cuma hana ngon. Nyoe ka mak meungang na péng ngon tabloe sie. Ya, jadi ka kawin inong ngon inong nyang keuhai jak buet. Nyang agam bak agam, nyang inong bak inong. Ya. Jadi meunan cit jaroe taprok siblah hai musoh, cit prok jaroe. Hai musoh. Cit takaleueng. Puk, teubiet susu. Meunan keuh kaedah haba meunyoe takaleueng, nyan keuh asai teumot bak kundi. Asai paké bak meuseunda, asai haba takaleueng tajaweueb, nyan na laju-laju, ci bék tajaweueb, leupah haba ureuëng agam. Ha, bék tabakoh, tajak jiôh laén keudroe teuh. Itu ka leubeh biasa laju. Singoh duek, beuliau keue kadang leupah haba ureuëng inong sikrek, nyan pih meunan geutanyoe agam tajak jiôh laén. Bék tajaweueb. Jadi, itu ka lagée biasa laju, nyoe tajaweueb dari ubeut jeuet keu rayeuk. Nyan meunan biasa. Ya. Jadi, meunyoe tajaweueb pih, dam deh di tanyoe ureuëng inong, aneuk igoe nyan tinggai meu-10 thon teuk. Ka meu'en tinjô teungoh malam-malam, thuk geuseumih tiga. Ka. Pakon hana lé igoe, ka. Boh ula, boh ula gosong. Jadi, meunyoe leumbot nyan taéh mangat, teumpoh mangat, hana sapeue bermasalah. Ya, kemudian sabar, bék jaweueb. Jangan ngon leumbot nyoe, mandum peue mangat, butok tabajoh mangat. Tapi nyoe geutanyoe ka paké, ya, ateueh méuh taéh hana seungab. Jadi, meunyoe meunan gunci that-that nyan hinan hormat menghormat. Ya. Allah Taala geujok rasul nyoe 25. Han berhasil Nabiullah Ayub dan Nabi Nuh, karena nyan keuh sabab Allah Taala geupeusan, "Hai ureuëng inong," nyan ayat Allah. "Bék na gata hai ureuëng inong lagée dua droe ureuëng inong, peurumoh Nabi Ayub dan peurumoh Nabi Nuh." Peumbangkang utama Nabi Ayub nyan keuh teuba peurumoh nyan. Deungon si Nabi Nuh, dua droe umi Nabi Nuh, sidroe peurumoh Kanaan, nyang nan nyang teuntang Nabi Nuh. Keujeuet, han berhasil Nabi Nuh dit that-that umat masuk peunentang utama meunan. Meunan si Nabi Ayub sampai geulukop nanggroe, peue nyang neupeugah lé Nabi Ayub hareuem, nyan mi lé tukang teuntang. Ya, keujeuet geupeusan lé Allah, beuna gata hai ureuëng inong lagée dua droe ureuëng inong, Asiah, Maryam. Asiah peurumoh lakoe suami geuh Fir'aun, tapi neubeurtahan di ateueh iman, neulakée syeuruga bak Allah, teutap. Ya. Meunan cit Maryam droe nyan. Ya. Meunyoe meunan berhasil perjuangan 25 rasul, perjuangan Nabiullah Ibrahim berhasil karena jroh nyan Sarah. Ya. Sarah nyoe neupiléh Nabiullah Ibrahim karena peue? Karena leumbut dan karena leueng seunyum gét agama nyan. Padahai Sarah nyoe ureuëng aneuëk raja. Rata aneuëk raja trok bak gobnyan, han geutueng. Susah mak ayah tiban, kata geuh. Meunyoe meunan ayah neukhanduri 7 uroe. Neundang suruh soe nyang droeneuh undang aneuëk muda, lôn piléh keudroe lôn ilôn. Paih Nabiullah Ibrahim geuyue hijrah u nanggroe Syam, meurumpok ngon na ureuëng meukhanduri, ureuëng pakat. Neutap na kalon lé ureuëng nyoe nyang droeneuh kana istri kalon. Neujak keunoe, keunoe, keunoe keusiwa. Jak nyoe Nabiullah Ibrahim. Igob steady bajée jas teupeu Nabiullah Ibrahim biasa mantong. Watée ka meutamong, ka meusaho aneuëk-aneuëk raja cukup le ureuëng-ureuëng hebat-hebat. Nyan teubiet Sarah. Neukalon Nabiullah Ibrahim karena seunyum gét, hana higeng dan beurhaba leumbut. Ya. Geutunyok bak ureuëng sibagai jodoh droeneuh nyan, nyan Nabiullah Ibrahim. Hai ureuëng sa, ureuëng hai tu, hai nyan, hai teupeu nyan Sarah. Nyang ureuëng hana meupat nyan, ilôn hana lôn piléh keu raja. Ayah lôn raja. Hana lôn piléh hareuta, bak nyang lôn that hareuta. wajéb lôn piléh akhlakul karimah, akhlak nyang terpuji. Nyan inan sagai di lôn. Ya. Kaya ka bak ayah lôn, ulôn kaya. Raja bak ayah lôn raja. Meunyoe lé lôn, lôn piléh buet akhlakul karimah. Nyan lôn agama nyan sagai. Teuntang ubena ureueng laén ka pèn-pèn, kaya geutanyoe raja nyang tajak, hana geupakon. Nah, meunyoe meunan pakon, keuteuntraman jiwa, dua-dua nyoe nyang inan berhasil Nabiullah Ibrahim deungon gobnyan Sarah. Berhasilnya Nabiullah Musa deungon gobnyan Safura. Meunyoe geutanyoe teungoh neuwoe dari Mesir, Nabiullah Musa trok u Palestina, meulahé rumoh. Kaméng nyang 10 atra neujok lé Abu Tuan. Neukalon apui di ateueh bukét. Lihat. Neupeugah meunyoe nyan apui atawa peue geutanyoe Allah, enteuk Nabi Musa ka keunoe. Ka neuwahyu lé Allah gata sibagai rasul. Jak bak Fir'aun, "Idzhab ila Fir'aun innahu tagha." Jak bak Fir'aun, peugah agama. Lam jeuem nyan yue keudeh. Hana nyan duek keu peurintah Allah, nyan ban bak bagoe peurintah Allah, tuwoe keu peurumoh teungoh meulahé. Nyang geutanyoe kon tasampai cilét agam ceulaka, teungoh meulahé geutiek. Ya, geukirém lé Allah rimueng ngon paroh kaméng, geukirém bidadari lé Allah untuk jaga aneuk dan sebagainya. Pajan meurumpok Nabiullah Musa ngon Safura, 30 thon lheueh karam Fir'aun, baru neuwoe. Beutarong Nabiullah Musa ngon Fir'aun 30 thon. Ha. Pakon tanyoe tak jeuet tabeuet Mualem ngon 2 thon. Ha. Ha. Oh, hana mustajab, mustajab. Tapi nyan keuh nyan hinan, itu perjuangan. Ha. Tapi ka geuyue tak bak geulanteue nyoe, geuyue muat ngon nyan pun tak ka geuyue, ka geuyue muat nyoe. Kan peureulèe yue muat, peureulèe ba peutunjuk berkali-kali. 40 thon geuseumeugah hai lawan. Kan salah lawan. Jadi, meunyoe geutanyoe jinoe 6 buleuen hana geuwoe linto, kan tatiak bak hakim laju. Nyang geutanyoe jinoe. Tapi Nabi Allah Musa ngon Safura, pakon nyan ban Safura, karena neuteupeue teungoh beutarong ngon Fir'aun. Hana keuseumpatan, 40 thon uroe malam, uroe malam. Ha, maka karam Fir'aun baru Nabi Allah Musa bak Safura. Ya. Meunyoe geutanyoe bacut kureueng beulanja, bacut tiep padum uroe hana geuwoe, nyan na, dan nyan ban keujeuet berhasilnya Nabi Allah Musa ngon Safura, karena peurumoh Safura. Meunan cit Yusuf ngon Zulaikha. Nyang meunan, meunan Sulaiman ngon Balqis, meunan cit Rasulullah ngon Khadijah. Khadijah, droeneuh nyan 11 thon neuba agama ka wafeuet. Meukawen ngon Aisyah. Aisyah meunyan-nyan roh neuhôi Khadijah. Neuklik Aisyah. Neupeugah lé Rasulullah, "Memang hana tuwoe, hana. Karena geuturi lôn lé Khadijah berbeda deungon ureueng inong nyang laén. Ureueng inong laén geumeukawen ngon suami na harta kaya. Khadijah geumeukawen ngon lôn dasar gobnyan ureueng kaya, dumna le harta geuh dua peureulèe harta nanggroe ureueng Makkah. Ka gobnyan sipeureulèe seluruh dupi-dupi jak bak gobnyan bak barang gobnyan. Tapi abéh meukawen lôn, abéh umu nyan, abéh harta. Geupeumulia lôn lé Khadijah masa lôn jipeuhina lé gob. Jipeuhina lôn macam-macam. Tapi geupeuabéh harta Khadijah untuk peujuangan lôn, geuhoreumat lôn masa gob lôn hana jihoreumat. Tapeumulia lé gata-gata laén kan ka lheueh takalon gob peumulia. Ya. Jadi, berhasilnya Rasulullah dengan gobnyan Khadijah nyang awai, Aisyah ureueng nyang dudoe. Aisyah ka ureueng dua-dua. Meukawen ngon Rasulullah 10 thon nyang teutap. 2 thon, geuyue gohlom nyan di Makkah, gohlom lom turun, karena 7 thon. Tapi nyan dum na além, ureuëng paléng le peundapat tujoh droe. Di antara tujoh nyan rhoh Aisyah. Ureuëng hafai hadis nyang cukup le, peuet droe di antara laén nyang paléng le Abu Hurairah. Keudua Ibnu Umar, keulhée Anas, nyang keupeuet Aisyah. Hana beda jumlah nyan, satu boh hadis le Anas. Jelas nyan ban hana beda-beda tipis. Nah, karena igob karena bangka geusayang lé Rasulullah, hana lé pakoe keupeuet di tanyoe. Ya. Tanyoe biasa kadang-kadang ureuëng ka yakin buet ban kana suami hana yakin dan Aisyah nyan ban uroe malam. Meunan cit watée trôn u lapangan. Ya, trôn ulama sahabat, termasuk Abdullah bin Abbas, Ibnu Abbas, Abu Thaib, Abu Hurairah ngon Aisyah di Makkah, dan Ibnu Umar bagi-bagi. Ya, Abi Abisan seumeubeuet. Ya. Le dan ulama sahabat jak beuet bak Aisyah. Karena Ummul Mukminin nyang Abi Abisan nyang paléng le, termasuk Aisyah. Keudua Ummu Salamah, keulhée dan nyang baru Suwaibah, keupeuet Juwairiyah. Watée hana lé Rasulullah, seumeubeuet Abi Abisan. Jadi meunan kheueh taneuk peugah berhasil ureuëng nyang berhasil deungon gét suami nyan, deungon isteri. Geukheun lé Abu Tibi, gurée di Samalanga nyang geuet bak Abon, bandum meulalu Abu Tibi, jeuet neukeudroe keudroe. Abu, na Abon, malah bak Abu Tibi, nyan kon Abu Lamno. Pakon han berhasil nyan neuseumeubeuet Abu Langén ngon Abu Simpang, nyan keu lé Abu. Karena ngon mi ureuëng nyan akur. Bak akur, umi ngon abi, nyan peue nyang ka peugét berhasil. Tapi, meunyoe geutanyoe haba baca basa Aceh Tinggi, tameu'en tinju teungoh-teungoh malam, nyan han berhasil. Ya, tapi meuka cocok, geutanyoe suami isteri, tapeudong dayah. Ya, teuntée payah tapajoh bu ngon bu dilée. Oke bak umi. Ya, meunyoe ka oke lé noh, hana beuralé. Tapi nyoe geutanyoe tadong, geujak tanyong surah kitab teuh di umi. Abu ka hanjeuet, abi hanjeuet lôn lé surah kitab nyoe, cit kalon abi. Ka, umi, meunyoe geutanyoe ureuëng ka gasien, siuroe seukian, meunyoe ureuëng teungoh seukian, meunyoe ureuëng kaya, teungku, han lagée lintah tuboh bakong teuka kheun. Nah, lagée-lagée beulanja nyan, han lagée acak-acak bakong halôh. Ya. Kon meunyoe na umi nyan sama-sama. Pakon han bu ngon bu, pakon hana payah tayue, teutap hana beuprotek. Ya, berhasil. Ya. Jadi, berhasilnya dengan seayu langkah segandeng bahu. Geutanyoe meunyoe na le sabar, panjang ingatan, berhasil peue nyang tabeuet. Dan amin ya rabbal alamin. Nyoe kheueh meunyoe meunoe, geutanyoe seuhubungan sabe ngon iéleumé, watée na masalah bék tapeurayeuk. Ya, pokoknya tajak bak gurée, tatanyong, talakée naseuhat. Maka tameudoa bak Allah. Dari bersama dunia.